Durante muchos años, Inglaterra estuvo gobernada por un rey bueno y sabio. El pueblo progresó y estaba muy contento. Pero con el tiempo, el buen rey enfermó y la oscuridad se apoderó del campo. A medida que el rey se debilitaba, su capitán de la guardia, un hombre despiadado y avaricioso, vio su oportunidad de robar y aterrorizar al pueblo de Inglaterra. Y lo que es peor, lo hizo en nombre del rey. Parecía que nadie podía salvar al reino de Inglaterra del malvado capitán y sus implacables secuaces. Hasta que un día... ¡Leña! ¡Leña! ¡Leña fresca! ¡Leña fresca! ¡No se puede cocinar sin fuego, señor! ¡Señor! Oh, lo sé, chico. Yo también tengo hambre. ¡Nieve! De todos los sabores, señor. Tenemos normal, de piedra y de rama. Hola, Goofy. ¿Qué tal el negocio? Mal, Mickey. Como no me compren alguno, tendré que comérmelos yo. Oh, no debéis estar tristes. Vamos, chicos, el saludo secreto. ¡Bula, bula, bula, bula! ¡Chócala! Ya veréis, un día de estos comeremos igual que el rey. Con mucho pavo y jamón y patatas y maíz. ¡Oh, sí! Y helado y galletas y tarta. Y pastelitos y bombones. Un montón así. Dame un buen cerdo a mí, como jamás comí. Yo soy muy chiquitín. ¡Más le daré buen fin! Si algo he de desear, es junto al fuego estar. Trae un sombrero aquí. Y algo de abrigo a mí. Déjame que pida. Darme la gran vida. Yo quisiera ser en todo igual que un rey. ¿Como un rey? ¿Como un rey? Ser en todo igual que un rey. En todo igual, en todo igual, en todo, todo, todo igual. Yo quiero ser igual que un rey. Vaya, solo quería recuperar a mi perro. Antes de poder cogerle. Mamá, majestad. Uy, pasad, señor. Oh, gracias. De nada. ¿Qué te crees que es esto? ¿Un parque? Pero si era el príncipe. ¿Y quién es ese, cabeza hueca? Ahora repasemos, señor. Todos los triángulos tienen tres lados. Y la proporción entre los lados viene dada por el teorema de Tales. La trigonometría es la parte de las matemáticas que estudia la relación entre los lados y los ángulos de un triángulo. Señor, ¿podríais prestarme un poco de atención? Nombre que se le da en trigonometría a los lados de un triángulo. Podéis empezar. Tangente. Seno. ¿Cómo sigo? ¿Cómo era? No sé quién es. ¿Sí? Y coseno. Señor, hemos repasado esto una y otra vez. Los lados se llaman hipotenusa. Bien, Donald, debo decirte que tu conducta no me hace ni la menor gracia. Para que el príncipe pueda asumir los deberes monárquicos que le esperan, Donald. Oh, porra, siempre me meto en líos por el príncipe, estoy harto. En cuanto a vos, Alteza, ya sabéis que vuestro padre está enfermo y necesita descanso y silencio. Y ahora, señor... ¡Largo, maldito chucho! ¡Fuera de aquí! ¿Capitán? ¡Suéltame la pierna! ¡He dicho, capitán! ¿Qué significa este jaleo? Es solo un pobre plebeyo, señor. Hasta los súbditos más pobres del reino merecen respeto. ¡Tráigamelo ahora mismo! Oh, el príncipe desea veros en sus aposentos. Permitidme, señor. ¡Suélteme! ¡Soy un ciudadano!
¡Vaya! ¡Hola! Yo soy muy chiquitín, más le daré. ¿Qué diablos pasa aquí fuera? Donald, si esto te parece gracioso, te... Salvarme la vida. ¿Salvaros la vida? Estaba a punto de morir de aburrimiento con mi lección. ¿Sabes realmente lo que es ser príncipe? Bueno, debe ser divertido para mí. Desayuno a las 7, clase hasta la comida, escriba hasta el té, y todas las noches un aburrido banquete tras otro. ¡Caramba! Y luego a las 9, a la cama. A la cama. Oh, no sabes cómo envidio tu libertad. Bueno, yo poder jugar todo el día, nada de libros aburridos, acostarte cuando quieras, comer lo que quieras. Oh, si pudiera ocupar tu lugar tan solo un día. ¡Sí! ¡Esa es una gran idea! ¿No lo ves? ¡Será perfecto! Yo ocuparé tu lugar con tus amigos en las calles de Londres y... tú serás el príncipe. ¿El príncipe? Yo no puedo ser el príncipe. No sabría qué hacer ni tampoco qué decir. No te preocupes, chico. Para gobernar solo debes decir una de estas dos cosas. Una idea espléndida. Qué bien que se me ha ocurrido. Y... ¿guardias? Pero vuestro padre, el rey... Tranquilo, volveré en un santiamén. Y si hay algún problema, todos me reconocerán por esto. ¡Cielos! No sé si será buena idea. Lo harás bien, Mickey. Ya pareces un auténtico príncipe. Adiós, Mickey. Bueno, os acordaréis de volver, ¿verdad? Adiós. ¡Hola, capitán! Mi pobre plebeyo. Así que huyéndome delante del príncipe, ¿verdad? ¿Plebeyo? Capitán, os he engañado. Yo soy el príncipe. Oh, perdonadme, mi querido señor. Bueno, sois muy amable, capitán. Vivo para servir. ¡Hasta nunca, pardillo! ¡Lo conseguí! ¡Soy libre! ¡Qué bueno soy! ¡Le he engañado! Bueno, por ahora nada me va a fastidiar la diversión. ¡Mickey! ¡Por fin te encuentro! ¡Mi primer encuentro con la plebe! ¿Dónde estabas, Mickey? ¡Ven aquí, granujilla! ¡Bula, bula, bula, bula! A ver ese saludo secreto, Mickey. Primero la mano arriba, luego la mano abajo. ¡Bula, bula, bula! ¡Ese soy yo, Mickey Mouse! ¡Plebeyo de a pie! Buen hombre, debes perdonarme. Soy malísimo con los nombres. ¿Me das el tuyo? ¿Acaso le pasa algo al tuyo? Soy Goofy, ¿te acuerdas? Sí, ya lo veo. Y mi querido amigo, si hay algo en que pueda ayudarte, no dudes en decírmelo. ¡Oh, ya entiendo! ¡Es una broma! Oh. ¡Muy bueno! Oh, ¡se me ha hecho un poco tarde! ¡Lo siento, tengo que irme! Jugar? ¡Adiós! ¡Vuelve aquí! ¡Vuelve aquí! ¡Y vuelve! ¡Vaya! Si mis amigos pudiesen verme... Supongo que su alteza no habrá olvidado que debe cumplir con sus deberes reales. Oh!
me ayude. Tranquila, señora, es un obsequio para el rey. Sí, para el rey. Solo tengo esto. Entonces, nos llevaremos esto. ¡Alto! ¿Eh? Como vuestro príncipe, os ordeno que soltéis esa gallina. ¿De qué os reís? Uy, perdón, Alteza. Creo que habéis olvidado la corona. Cuando vuelva a palacio, pagaréis muy caro por esto. Es increíble. Robar en nombre del rey. Pasa todos los días. Sí, el rey nos quita la comida y tenemos hambre. ¡Apartaos, chusma! ¡Abrid paso al proveedor del rey! ¡Vamos, apartaos! ¡Quitaos el medio! ¡Vamos, vamos, vamos! ¿Es que estáis sordos? ¡Alto! Soy el príncipe y os ordeno entregarme todo vuestro cargamento. ¡Y yo soy la reina madre! ¡Largo de aquí! ¿Ayudaría esto? ¿Dónde diantres estará? Para usted, señor. Ah, ahí está. Ahí tenéis, señora. Oh, gracias, señor. Caramba, Mickey se ha vuelto loco. Vamos, vamos, despejen el camino. Ese mendigo es el que me enseñó el anillo. ¡Tú! ¡Quedas detenido! ¡Ay! ¡Corre, muchacho, corre! ¡Corre! ¡Aguanta, Mickey! ¡Ya voy! ¡Se me cayó encima! ¡Muy bueno! ¡Encima! ¡Y todo el mundo corría despavorido! Debo estar volviéndome loco, capitán. Sí que me lo ha preguntado una y mil veces. Pero solo puedo decirle que actuó como un noble y que tenía el anillo real. ¿El anillo real? Entonces, eché a patadas al príncipe. ¿Echó a patadas al príncipe? ¡Ah! ¡Se la va a ganar! ¡Se la va a ganar! ¡No, no, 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 no! No, si no vuelve al castillo con vida. ¡Granoja! ¡Bribón! ¡Para esto! ¡Y esto! ¡Y esto! ¡Adelante! Buen tiro, señor. Alteza, vuestro padre está en sus últimas horas y ha dicho que desea veros de inmediato. ¡Oh! ¡Hay que decírselo al príncipe! ¡Querrá verle! Vos sois el príncipe. ¡Oh, claro! quería hablarte de eso. Señor, está gravemente enfermo. Se lo explicaré todo. El rey lo entenderá. Hijo mío. Bueno, yo no sé. Acércate. Hijo mío. Desde el día en que naciste, he intentado prepararte para este momento. Pronto partiré y tú serás el rey. Debes prometerme que gobernarás estas tierras de corazón, con justicia y sabiduría. Lo prometo. Que encontrar al príncipe. Buenos días, ¿qué? Mi falso príncipe. ¡Suéltame! ¡Cállate! Ahora que nuestro querido y futuro rey está fuera de combate, vas a hacer exactamente todo lo que yo te diga, porque si no... ¡Pero Pluto! ¿Ha quedado claro? El rey ha muerto y el príncipe será coronado de inmediato.
padre. La sopa está casi lista, Mick. Digo, su majestad. Ahora me toca a mí enmendar todos los males que he visto. Niños pasando hambre, corrupción por todas partes. ¡Cielos! Sí que eres el príncipe, ¿verdad? Señor, vuestros deseos son órdenes. Goofy, has salvado mi vida y eso nunca lo olvidaré. Vamos, amigo, debemos regresar a palacio. ¡Más bien a las mazmorras, querido príncipe! ¡Cogedla, chicos! ¡En guardia! ¡Soltadme! ¡He dicho que me soltéis! ¿Cómo os atrevéis? ¡Pagaréis por esto, capitán! ¡Os ordeno que me soltéis ahora mismo! Cuando el mendigo sea coronado, puedes despedirte del cuello. ¡Estamos perdidos! ¡La coronación! ¡Tiene que acabar! ¡Te ordeno que abras esta puerta inmediatamente! ¡Cierra el pico! Vaya, veo que mi capitán no pierde ni un segundo de su tiempo. ¡Adelante, amigo mío! ¿A qué ha venido eso? Lo siento. No tendrás un hacha para dejarme, ¿verdad? Gracias. Ha sido una velada preciosa. ¡Vaya! ¡Goofy! Aguanta ahí, pequeñín. Te sacaré de esa mazmorra en un periquete. Sentaos, Alteza. Vos primero. No. Los jóvenes primero. ¡Oh, no! Los mayores primero. Alteza, qué amables sois. ¡Sentaos! He entendido. Vamos a ver, ¿era la finita o la redonda gorda? ¿Será esta pequeñita? Sabía cuál era. ¿Esta de oro? ¡Cielos, cómo pilla! Tengo a la vez el deber y el placer de coronaros, vaya, eres un muchacho nervioso, queréis estaros quieto. ¡Ando, ando! ¿Pero qué? Bien, soy el príncipe, ¿no? Y todo lo que yo ordene debe hacerse, ¿no? Sí. Entonces, el capitán es un granuja insolente. ¡Guardias, cogedle! ¡Cogedle a él! ¡Es un impostor! ¡Pero yo no, capitán! ¡Gracias, guardia! ¡Genial! No. Un momento, majestad. Puedo explicarlo todo. Muy bien. Espero vuestra explicación. Su majestad es muy amable. ¡Cuidado, señor! ¡Jerónimo! ¡Oh! ¡Espera!
verdad, señor. Yo... ¡Ya te tengo, granuja! ¡Tú! ¡Os he engañado, capitán! ¡Vaya, chico! ¡Qué alegría verte! ¡Oye! ¡Qué bien me lo he! Pero, entonces, ¿cuál? ¡Santo cielo! ¿Quién es quién? ¡Pluto! ¡Vaya! ¡A ti no hay quien te engañe, chico! ¡Por tanto, os corono, príncipe de Inglaterra! ¡Rey de Inglaterra! ¡Esta es la ley! ¡Brindar por el rey! ¡Por el rey! ¡Por el rey! ¡Por su majestad el rey! ¡Que viva el rey! ¡Que viva el rey! ¡Que viva, viva, viva el rey! ¡Que viva el rey! ¡Genial! Y así, con sus fieles compañeros Mickey y Goofy a su lado, el joven rey gobernó su feliz país tal y como había jurado, con justicia y compasión para todos.